Социалон хызӕгты фӕзынд хъусынгӕнинаг, зӕгъгӕ, Уыналы хауӕццӕгты ӕмбырдгӕнӕны фӕзынд арф зыхъхъыртӕ. Уыдонӕй социалон хызӕгты пайдагӕнджыты ныхӕстӕм гӕсгӕ маргхъӕстӕ буаргъӕдтӕ хауынц Ӕрыдоны донмӕ. Бынатмӕ ацыдысты фӕндаггон службӕйы ӕмӕ экологийы министрады эксперттӕ. Семӕ уыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Донмӕ дон кӕлы къанауы уылты. Экологтӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй хӕххон мӕрӕн ныр тас ницӕмӕй у, фӕлӕ фӕстӕдӕр хъуыддаг куыд аивдзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Уавӕр раиртасынмӕ бынатмӕ сӕмбӕлдысты экологи ӕмӕ техносферӕйы ӕдасдзинады кафедрӕйы разамонӕг Ӕлборты Иван ӕмӕ Цӕгат Кавказы хӕххон-металлургон институты доцент Сергей Евдокимов. Специалисттӕ лӕмбынӕг ӕркасты фӕстӕ мӕры уавӕрмӕ фиппаинӕгтӕ не рхастой, Фӕлӕ сӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, куыд фӕстӕдӕр, афтӕ гӕнӕн ис ӕмӕ уарынтӕ къуылымпыдзинӕдтӕ ӕрхӕсдзысты. Вода, которая стекает вот с этих распадков с гор, она с собой несет все то, что всегда несла с собой. То есть естественные минералы, естественные породы. Я не думаю, что они представляют какую-то опасность. Опасность будет, когда в реку Ардон пойдут рекультивированные пески хвостохранилища. Вот тогда появится опасность. Фӕстӕдӕр Уыналмӕ ссыдысты фӕндӕгты управлени Кавказы специалисттӕ, ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады минӕвӕрттӕ, прокуратурӕйы кусджытӕ. Куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй траншейӕ хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕнӕй цӕуы фӕндзай метры дарддӕр. Къӕвдатӕй ӕрмӕст фӕндаг нӕ хъахъхъӕны, фӕлӕ ма рекультивацигонд объект дӕр. Хиды бындурон цалцӕджы размӕ дон фӕхстӕй калд цадмӕ. Фӕндаггон кусджытӕ куыд зӕгъынц, афтӕмӕй траншейӕ арф ӕмӕ фӕтӕнкъахт барӕй ӕрцыд, уарынтӕ йын йӕ былтӕ нӕ бахӕрдзысты. Ацы хъуыддаджы фӕдыл адӕммӕ бирӕ фӕрстытӕ уыд, фӕлӕ ӕз цы федтон, уымӕ гӕсгӕ мӕ бон ахӕм хатдзӕг скӕнын у, хохы фӕхстӕй цы дон лӕдӕрсы, уый аххосӕй къултӕ нӕ кӕлынц. Уымӕй уӕлдай ма уӕлӕмхасӕн ӕххуыс баххуырстам, цӕмӕй дзы дуртӕ ныккалой ӕмӕ дон цӕхгӕрмӕ ма кӕла. Республикӕйы ӕрдзон ӕвӕрӕнтӕ ӕмӕ экологийы министрады куыд сбӕрӕг кодтой, афтӕмӕй траншейӕ къахт ӕрцыд ӕнӕпроектон бадзырдӕй. Уыимӕ ма ис хауӕццӕгтӕ ӕмбырдгӕнӕны ӕдде. Ууыл дзурӕг сты проектон документаци ӕмӕ фӕзуаты къамтӕ. Фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы специалисттӕ ма раздӕр дӕр бӕрӕг кодтой, домӕнтӕ ӕххӕстгонд куыд цӕуынц, уый. Уыцы басгӕрсты фӕлгӕты систой мӕры хуызӕгтӕ, бӕрӕггӕнӕнтӕ уыдысты, куыд ӕмбӕлы, ахӕмтӕ. Ведомствоты специалисттӕ ӕрцыдысты иу хъуыдымӕ, ӕрдзӕн ӕмӕ Ӕрыдоны донӕн тас ницӕмӕй у, къанау хъӕуы банывыл кӕнын, фӕлӕ фарстайыл чи хъуамӕ бакуса, уый нырма сбӕрӕг кӕнын хъӕуы. Брытъиаты Феликс, Дзапарты Георгий, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.